Hai semua ya, betemu lagi dengan kami. Jadi hari tok kami nak prank ya, nak prank, nak molah prank lagi. Prank kami, kami rasa yang tok adalah yang merupakan prank yang ketiga, di mana hari tok sekali lagi kami mau cari mangsa. Ha, mangsa, okey. Siapakah mangsa kita yang seterusnya hari tok? Kita cuba nasib dulu, sama adanya Malay kah, sama adanya Chinese kah, sama adanya India kah, sama adanya Iban ataupun Bidayuh, kita sik tahu. Kita cuba nasib dulu. Ya, mana tahu kita dapat yang bangsa lain pun sik salah juga. Kita cuba untuk prank ya. Jadi kami berharap gila-gila prank tu menjadi hari tu. Untuk kali ketiga kami mula prank, hopefully menjadi. Jadi kita mau nangga siapakah yang kita prank hari tu ya. Jadi macam biasa, mun kami prank orang Melayu, kami akan pakai bahasa Melayu, dan mun kami prank orang Iban, dan kami automatically akan tukar bahasa Iban. Kepada semua kita orang yang nangga video tu, jangan lupa subscribe YouTube channel Jeffrey Lauren ya. Klik aja butang subscribe warna merah di bawah ya. Lepas ya, tekan loceng supaya setiap kali kami orang molah video baru, kita orang akan dapat notifikasi. So kita orang sik akan ketinggalan drama-drama dan juga prank terbaru daripada YouTube channel Jeffrey Lauren. Jadi kita sik tahu siapa lagi mangsa kita hari tu. Maksud kami nervous juga kami molah untuk yang ke kali ketiga tu, macam makin ramai yang berminat untuk nangga video kami. Jadi kita cuba nasib lagi. Demi kita orang, kami akan sajikan kita hidangan yang terbaik. Layan. Okey, jadi kami kini tok dah dapat mangsa. Mangsa kita namanya Tiffany. Tiffany. Ya, kami rasanya tok sama adanya berbangsa Bidayuh ataupun berbangsa Iban, kami sik tahu. Jadi kami cuba sedaya upaya walaupun ada nervous kita. Dah prank ketiga makin nervous, dan kami cuba dapat sih kami pranknya, dan kami harap Tiffany akan dan kami harap ianya akan menjadilah. Jadi kita sama-sama mendoakan, hopefully ianya menjadi. Okey, mun ikut gambarnya tu kacak orangnya tu. Okey, kelak kita nanya. Okey, kini tu kami cuba mau callnya dulu. Kami berhenti sekejap dan kami callnya dulu. Hello. Hello, tok Tiffany kah? Oh, Kak Tiffany. Tiffany. Oh, kita dekat sini kan tok? Oh. Kami kah? Oh, Kami kita dekat dapur kampung tu. Dapur kampung kah? Okey, okey, okey. Oh. Kami dah masuk simpang yang masuk ke dapur kampung tu. Kita nunggu sekejap ah. Oh. Okey, okey, boleh, boleh. Okey, okey, okey. Kita tok Tiffany bangsa apa oh? Oh, kami Iban. Oh, Iban. Orang Iban lah. Okey, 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 okey. Oh, Kami orang Iban. ingat Bidayuh ke apa kata Iban oh. Oh. Ya, aku pun Iban kak. Aku pun Oh, Iban kak. Iban. Oh, oh, oh. Okey, okey, Oh, okey. mana? Cakap Iban je lah. Okey, okey. Okey. Nanti sekejap ah. Ah, okey, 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 okey. Aku dah kat masuk tu. Okey, okey, okey. Okey, mangsa kita ke sekali tu ianya orang Iban. Hanya ya, nama ya Tiffany. Nama udah bajik. Kini kini gambar orang tu lagi ni. Orang kena nama Tiffany tu. Lagi kita sama-sama medak. Ha. Sabar dulu, aku dah kat latai tu. Ni ni aku asal aku ke baju celum-celum surat-surat merahnya. Asal aku ya nya. Okey. Okey, aku dah medak ya. Hopefully prank kita menjadilah lepas tu. Okey. Hai, Tiffany kah? Hai, au. Sorry, aku lupa malah ke tadi. Ba belakang tak bolehnya. Tak boleh apa namanya? Tak boleh duduk lapan bisik kena Oh. muntah orang malam tadi lagi macam bisik bau gitu, bah. Oh, ya kah? Oh, bisik bau Oh, mit. Dah awak lah. Sorry, awak. Oh. Aku pun lupa madah tapi dia dah duduk berdepan. Dah awak lah. Uh, okey. Sebenar tua berjalai. Mm-mm. Kena dulu belulang pengelikun dia, awak. Tahu kah? Ah. Oh. Kena dulu. Oh, nama lagi dah. Nama pengawal dia tu tadi dah. Pak, dapur kampung tu dah. Oh, aku dia berdito. Oh, dia area tu. Hmm. Oh. Di belajar kah? Kerja kah? Oh, kerja. Oh, dah kerja lah. Oh. Oh. Udah tu ndak ibuh lah dik nya kerja lagi. Dah buat dah. Yalah cukuplah ngibun ruang bilik tua. Nadai lebih agi ari tu Aku meda mata nuan. Hmm. Tok ka ke nya neh. Oh, okey okey okey. Nya. Bisi program. Oh, betemu kaban. Okey okey. Nuan tadi datai ba kerita aku terus muka neh. Muka nama? Muka pintu ati aku. Aku ngasai pengidup tua nadai ganti ba ati aku. Nama deh ngasuh aku ngena apa seat belt di. Oh amai. Amai ke neh. Oh. Nasib ku enda labuh tadi. Oh. Ti labuh ke dalam ati nya tusah. Jaga mih ati nuan ke aku. Orang dah suah iya ngena belulang pengelikun iya empu dah ngena. Oh lama dah gawa ditu Tiffany? Hmm? Lama dah gawa ditu? Oh lama. Masih aga. 2 tahun. Hari oh 2 tahun lebih ah. Hmm. Hari ni menua orang trek? Hari Semunjan. Oh Semunjan. Oh sai kunan tu jauh tu kita tu. Kunan tu jauh. Oh. Di pasar hari ni? Aku hari Sebuyau. Oh Sebuyau. Enda jauh kan? Oh. Udah tu asai ku semakin enda jauh lah. Maya atiku tusah nuan ngerindang ati. Sapa nama nang trek? Tiffany. Tiffany. Hmm. Oh patutlah orang Tiffany tu memang baka nya kah? Nama aja deh. Bajik. Maya ku nyabak nuan ba tisi. Enda bajik. Nama aja. Tu nuan ke ngena jalai jalai jauh ke jalai semak tu? Manah jalai semak agi lah. Jalai semak kah? Hmm. Nama kebuah deh? Semak ba ti. Nadai utai di dunya ulih nyerara tua semina pemati nyadi entara. Agi jauh tu tu deh. Hmm? Agi jauh tu tu deh. Enda entu jauh agi. Oh. Di ujung nyin. Ujung sekali. Hmm. Masih ke tu. Ba ujung nya lagi bisi nya ya. Bisi utai din lagi. Nama deh? Hmm? Nama? Hmm, palan pengerindu tua. Nuan meh sulu ambai asi Nuan ku sayau ninting ari Ila anak tua meda. Malah ku malah ku ka lupa nya nama nuan tadi. Sapa nama nuan tadi? Yalah. Nama aku. Hmm. Tiffany. Nya nemu nama hal bila kitai duduk enggau orang ke bajik kan jampat meh enda ingat. Jaga manah janji tua. Tiffany kah? Oh. Oh, nemu ku Tiffany nya. Nama iya? Laban indai ku kala madah iya ke ngambi orang nama Tiffany ke menantu. Maya atiku tusah nuan merindang ati maya ku nyaba. Aaa Tiffany, Hmm. nuan rindu belagu kah? Rindu. Rindu lah. Hmm. Oh. Biasa belagu lah tok. Enda ga tapi suka ninga lagu lah. Hmm, aku aku pun rindu belagu ga. Oh, lagu nama deh? Hah? Lagu nama? Lagu lama asal suba. Nuan ba tisi. Oh. Ah, enti ku belagu nuan okey kah? Hmm. Enti ku belagu nuan okey kah? Okey, lagu je. Hmm, laban aku ka macam minat ka ngerakam ke lagu deh macam single song. Jadi lama dah impian nya. Oh, manah. Tang bila ka ngiga orang untuk ninga suara kitai nya bisi orang ka ninga, bisi orang kai ninga jadi agak susah lah. Hmm. Ati nya lalu 2 3 asai. Nuan kala ninga lagu Pengeran Ati ka? Kala. Kala lah. Oh, minat. Baka lagu nya lah Pengeran Ati ku gede sehari tu. Nadai utai di dunya ulih nyerara tua. Okey, aku mai lagu nya au. Kala nuan ninga lagu tu neh? Hmm, kala. Pengeran Ati tu. Kala selalu. Nok ke selalu. Aku belagu au. Au. Lagu. Khas untuk orang sepiak aku sehari tu. Seilu ilu. Seilu ilu. Asai atiku engka lelengau kenu arah sulu. Lapang maya luar megai jariku. Tuchum manis nuan lekat ba mataku. Lepi nyawa ku enda berasai. Ingat nuan ambai. Terkenang maya tua berimbai. Betunga mua asai enggai pulai. Eh, kenapa kemai lagu nya? Mana awak? Mana deh? Mana kah? Main lah, serius. Oh, okey. Oh, baru ku nemu sehari tu nyawa aku mana. Serius neh? Oh. Nguji kucing. Ulih lah aku asai nuan ngaga nya ila. Ngaga lagu single ulih. Boleh. Main Tau kah? cuba, tercuba. Tau cuba lah. Neh. Oh, first time orang macam mana nya? Oh, orang indu ke bajik ninga suara aku yang muji suara aku manah. Uh, pedih-pedih serekung ku sehari tu sebenarnya. Nama kebuah deh? Hmm? Nama kebuah. Tak nemu. Tak pan asai ke nya deh, asai ke perlu-perlu asai tubuh. Ke, Sakit. ah? Sakit. Oh, sakit meda orang ke bajik depan mata aku. Mina pemati nyadi entara. Aku nanya lah lah soalan. Sebedau aku ka belagu sekali dak agi. Au. Hmm. Enti nuan diasuh aku milih. Nuan ka milih jari sepiak kibak aku ke jari sepiak kanan aku? Nama kebuah deh. Hah? Nama kebuah. Dak, nuan milih dulu. Nuan ka Oh, milih sepiak ni. dulu. Au. Kibak lah. Sepiak kibak. Au. Nama nuan perlu milih lah sedangkan dua-dua jariku milik nuan. Nama bagai jari aku. Nak lah. Nuan kala ninga lagu nya kah? Lagu jauh. Jauh lah. Kalau agak. Kala ah. Baka nya lah tua jauh tang selalu semak di hati. Au. Wame sulu ambai. Okay, lagu tu khas untuk Tiffany. Darah Semunjan ya. Darah Semunjan. Bulan terang pegari. Bulan terang pegari. Bintang kebelik ngelingi. Singin hati kan nyapai. Semina ulih nimpai. Nuan sempama bulan. Aku pungguk nepan badan. Taja ulih terbai. Tang nuan kelalu jauh di langit mingkai. Nuan mancar bakal bintang. Sempulang bulan belama. Udah nadai peluang. Semina harap hidup nuan menyana. Bulan terang pegari. Bintang kebelik ngelingi. Singin hati kak nyapai. Semina ulih nimpai. Nuan sempama bulan. Aku pungguk nepan badan. Taja ulih terbai. Tang nuan kelalu jauh di langit mingkai. Nuan mancar bakal bintang. Di sempulang bulan belama. Udah nadai peluang. Semina harap hidup nuan menyana. Okey kah? Okey kah? Okey, mana? Amai kah? Au. Nanti aku belagu baru. Kira lusa lagu ke nuan. Nuan milih suara keterubah ke suara kedua? Dua-dua. Ah, dua-dua, dua-dua kak. Dua-dua kak ni. Tiffany. Bisi nya lah, bisi utai ba baju dik. Nama? Hah? Nama deh? Ati ku. Pasti nuan ku sayau ninting Nama dik nyimpan ati ku ba dia? Simpan dah dalam ati. Kumbai ku ati aku. hari ila anak tua. Eh, lekat ga baju ku deh? Lekat. Au. Nama? Pengerindu tua. Penyayau pengerindu tua. Puh, peda dik. Mai tuai ini nya neh. Ni? Ini nya tuai mai. Nah, ke bejalai nya deh. Sudah. Oh. Sampai ke tuai lah pengerindu tuai lah pakai ini nya. Jaga manah janji tua minta intu. Sampai ke tuai ni. Sampai ke tuai. Lama enda traffic light nya warna mirah deh. Ni, nyok ni. Oh. Enda lama agi tukar warna biru ya. Nama deh? I love you. Belama ya. Tiff. Ku ka terus terang enggau nuan lah walaupun baru pertama kali tua betemu. Oh. Aku arap nuan enda aku arap nuan nerima lah. Nerima nama deh? Nerima ati aku. Jaga manah janji tua. Enda udah udah habis. Aku arap nuan ulih nerima. Sebenar iya ari tu aku sebagai driver nuan kan. Oh. Ila nyadi apai ke anak tua eh salah. Jadi driver nuan. Okay. Actually nuan sebenar iya sehari tu nuan kena prank. Kena prank? Prank oh, nama kena dia? prank. Aku, Jeffrey Lauren, sebenarnya bisi ngaga prank ba YouTube channel Jeffrey Lauren lah. Oh. Jadi enti nuan ke nemu ba depan dik tu, ba depan tu Ni? nya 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 kotak nya. Oh. Dalam nya sebenarnya bisi kamera. Oh, kamera. Oh, kamera. Jadi nama tadi ke jaku tua tadi ari awal sampai ke diatu nya semua dah dirakam dalam kamera nya. Aku ngaga tu untuk ditayangkan ba YouTube. Jadi nuan setuju nak enti ku engkah ba YouTube? Setuju. Okey nak nuan? Manah manah. Okey neh. Oh. Tapi enda lah semanah orang sepiak. Datai ke hari. Okey neh. Oh, okey okey. Okey. Okey, say hi dulu ngagai kamera. Say hi ngagai semua bala kita ke benung beda prank tu. Ya nyadi sehari tu Tiffany orang ari Semunjan, Dara Baji ari menua Semunjan. Mangsa ketiga Jeffrey Lauren kena prank sehari tu. Aku ngarapka kita semua terhibur. Ngarap kita semua happy hari tu udah meda video prank tu. Jadi terima kasih ngagai semua bala kita ke terus selalu support Jeffrey Lauren. Tiffany bisi Instagram kah apa ke ni? Oh, bisi. Instagram? Instagram bisi ga, FB bisi ga. Oh, lagi nombor aku lagi ku engkah ba link ba dia lah. Ha, enti orang ka follow Tiffany lagi tau meda link ba baruh nyin lah. Lagi aku engkan akan engkah link Instagram Tiffany enggau Facebook Tiffany ba baruh nya. Jadi nya aja ari aku Jeffrey Lauren. Bye bye. Sepi aku. Tiffany. Ya, bye bye.